treasury bill ndi ngongole imene boma limatenga ku mabanki ndi makampani a mdziko muno. Tiyerekeza kumanga msewu, alibe ndalama zolipira ma civil servant. Reserve Bank imaitanisa treasury bill auction. Makampani amachita offer ngongole ku boma. 2019 mwachitsanzo mabanki anachita offer 218 billion, koma IPM anabwereka 18 billion yokha. Lazarus Chakwera anabwereka 392 billion 2021, 595 billion 2022, 954 billion 2024. By 27 March 2025 mabanki anachita offer 468 billion, Chakwera anatenga 250 billion. Tikunena kuti ku Malawi kuno chimene chativuta kwambiri ndi kusalemekeza ndalama imene munthu alipirira msonkho. Bwana, anthu amene akudandaula msonkho, anthu amene akupanga zichani onse aja salipira msonkho akufuna. Koma akaona kuti msonkho wawo ugwira ntchito yoyenerera amafunitsitsa atalipiranso zambiri chifukwa akuona zimene zikuchitika. Koma ku Malawi kuno ikafika ndalama ya boma, ndalama ya msonkho, ndalama yochokera kwina, timakhagwa nayo dovu kuti tiidye mwa ukhuluku. Ndikuganiza ngati kuti tinaina kufika po mayi wopa ndalama ija chifukwa wina wake wazunzikira kukanyamula matumba kuti ndalama imeja ilipire. Iweyo kuti ungokhala pansi kupanga corruption nzachabe. Ndiye timanena kuti mmene a president anenera pa central government kuti salola corruption, ifenso ku local government silola corruption. Kunali treasury bill auction mu January, boma linakana 348 billion. Akuluakulu sizinachitikepo munthu Chakwera boma kukana ngongole yochuluka chonchi. Dzulo lomweli pa 10 February mabanki anapereka offer ya 179 billion, APM wangotenga 12 billion yokha. 90% rejection. Malawi Congress Party ikanatenga 179 billion yonse wagulira mahewu komanso kulipira oyimba. Mabanki amaika interest rate 15%. Lero akufuna 12%, koma boma likukana kubwereka. Akuluakulu ngakhale Chakwera amatenga loan, mafuta amasowa, chakudya kunalibe, mankhwala azipatala amasowa, andimova dziko linali pa moto chifukwa anthu amadya chitedze. Kodi ndalama zimene mabwereka ku mabanki zimapita kuti? Now we have professor akukana kubwereka ndalama ku mabanki, mafuta akupezeka. Ma heavy duty printers amene wani ma printer akuluakulu oti atha kuchita print ma passport 2000 pa tsiku. Ndipo tindichikopya kuti ma printer amene akatibweresera ndi kuchita install ku Mzuzu, ku Mangochi komanso ku Blantyre ndi kuno ku Lilongwe amene tinayo kale. Fa panopo currently ku Lilongwe tikugwisa chito printer amene yayikulu. Ndiye ma system amene wa follower ndi kuti Malawi tizakhala ndi capacity yochita produce ma passport 8000 pa tsiku. Tikatero ndi kuti backlog ya ma passport imene tinayo titha kuyimaliza pa matsiku ochepa. Komano izinso zitengera kuti ngati kuboma limene lasungiza chidwi kale kuti atilipirire ma booklet amenewa kuti tigule ma booklet okwanira, komanso tikatero tikakhala ma booklet okwanira ndiye kuti titha kugawa ma printing centers ya Mzuzu, Mangochi komanso Blantyre. Tikatero ndiye kuti vuto limeneli tikakhala tikuthana nalo. Komanso ndichikopya kuti ndi support imene boma laonesa kale, ndichikopya kuti pofika March vuto lonse la ma passport ku Malawi kuno tikhala titathana nawo. DPP sinabwera kuzatenga katapira. Nthawi yakwana kuti mabanki atukula Malawi apaseni loni pa chongwadzanja chotsika. That will encourage spending and investment. Ogwira ntchito za boma mwachitsanzo amaopa kutenga loni chifukwa interest ndiyokwera. Panopa boma sakutenga ngongole mabanki. Taona dzulo munapasa 179 billion, APM akana ngoteka ku 12 billion. So 157 billion imene yatsala mukhoza kubwereka ogwira ntchito kuboma. Akhoza kumangira nyumba, shopu, kugulira galimoto. Otero nawo sogulisa njerwa, matabwa and even hardware adzapeza makastoma. Munthawi ya Congress mabanki amabwereka boma. Ulendo uno APM akukana. Amalawi ali ndi mwayi wopanga ma business
kupanga zitukuko because there's too much money in the system. Zimene ndikufotokoza pano HRDC sangakuzeni. They will complain about ministers travel akuti chimanga chatsika mtengo. Sizinachitikepo mbiri ya dziko lino katundu kumachipa January. Tsopano inuyo HRDC mafuna anthu azidya chitete. Maulendo anduna akupindula chifukwa kuona zinthu pa ground. Kotero akupereka genuine report kwa IPM. Osati zimene maona mbuyomu ndege sinafike ku Mzuzu akuti inafika. Chakwera ndi president woyamba kupereka sona yabodza ku parliament. That was 14 February 2025. Chakwera anatuza kuti wamanga chipatala ku Rumphi, ku Nkhatabe, nyumba za polisi kulikoma, Nsanje, Palombe, Chiradzulo. Zonsezi zinali zabodza. So, Kwanteri anali president woyamba kupereka sona yabodza ku parliament. You cannot do that with APM. Maso ake ali ku immigration, kuona nkhani ya passport, kuma council, road construction, and even agriculture. Akulu, history is the best teacher.